Nibolla buli garit buking goredde, buijjó na? Garit buking gori feladde, garit buking gori felar, tarare buzai de felaiyí, tara garit tuli felar beggín, hé? Tara beggín garit di felai, tarare, tara yíantu tuli loi zaibo diriya, incállah. Tara yían loi zaiyóre beggín dase zeçé zeçé diya fore, hé? Tobe Nur Kamal fisottún hodún midiya kemera goredde bazi ól. Añárar cúndor hamsaiye ne, midiya aigiyé, añárar fúañti, añára dase mani ki mal tulir, terakor modde, dikkóniya mal, ki soódde onora, ki soódde, Nur Kamalor cúndor ham soódde ne, incállah, aró bout kessú dekíba, onorar bái Nur Kamal, incállah, fule Ruáingar namoré rucon goijjum, foór goijjum de bái de añí Nur Kamal. Alhamdulillah, bekkúne cúkuriya goró, aijja Nur Kamal báiyolla, hailla bec goijjum. Assalamu alaikum warahmatullah. Nur Kamal bái, añára yó zeddúr fari eddúr goijjí, buijjó na? Tuáñra yó soóna, collection gorí, aró cúndor gorí dibolla soóna, há? Alhamdulillah, diya foribó, diya foribó, kintu hók yián hók ói giyé ehón. Kiyólla hoilé añára zehón 2017 salor modde zehón añára báci gúri aiccílam, hotá buijjó na? 2017 salor modde báci gúri tarár bacca ókkole gari hoor foijjonto kúli diyé, ze ziyán faijjé yián hána bóle, faní bóle, ocúd bóle, há, mosud beggín gorí diyé tará, beggín gorí diyé añáráre, hín beggín mone raká foribó bái, yián beggín mone raká foribó, no, añárattú bifod. So, añára mal tuli dil terakor modde. Ek terak fure ene añárar asé mal fenir modde faní uiththé de héçe, diyómmoi fúañti cameraman zabo, fúañti fúañti video aibo, hás gorí onora dua goijjó buli aijja añí e hamgán gorí faijjí. Añí yián saide, añí de Ruáingga, añár Ruáingga maincór, Ruáingga bái boinainor nam keéngorí, mane ki, tarif keéngorí, ar dase añárar nam keéngorí foór óibo de, yián báfi de, íba óilde Nur Kamal bái. Aijja onora soó. Ar e sizinin, ediggúnin hone diyé de. Yián ekkán hotá nái, hás gorí, eçé añár kessú thiañ asé, yar fore aró kessú añár bondú bandób ziín niki Sithangot, yar age añár bondú bandób asé, onora hoóidde hámica, añár loi beci connect ókkol asé, media wala, Dhakar modde, hítara hoóidde dustó, e thiañgín loi tuáñra to kessú tulatuli gorí, añára Ruáingga zene namaiyé, endilla namaiyé zendilla niki sára Bangladecót dekíyore añáráre tarif gorí fare, añáráre mane ki cúkuriya zana. Héndilla kessú ham goró, héngori ítara bondú ókkole, fúañti hestaniya bái nin bekkína. Fúañti zai zai ene asé goríbo incállah, onora sai faribá. Ar añára tor modde ehóno kessú maincór thiañ asé, 34 házar thiañ, incállah, añára areggúa ham gorim híba kuare, mane ki, aró ettúna double gorí aró ham goríbolla erada asé, kessú thiañ aile, lak dui lak thiañ nik zoruriyot, ehón to aijjó 34 házar thiañ. Onora bái añár fúañti sáat do, añára bekkúne mili, añára Ruáinggar namoré añára rucon foór goríyum, incállah, onora sáat do dui kile. Dehóne nisiya, ibá añár lombor, añár lombor modde toratori contact goró, 1 thiañ ók, 2 thiañ ók, 500 thiañ ók. Ze zeto thiañ faro, eto thiañ. Sol tuli faro, mane ki, alu tuli faro, thaiyón tuli faro, baiyón tuli faro, hoór di faro, bekkúnottún añárattú mili zuliyóre Bangladecór saidor modde añárattú tíya foribó, Bangladecór modde añárattú modot gorá foribó. Onora buzí faijjó buli acá gorí, Allahkká dua goríba. Onorar bái asé zinda, zinda zotodin asé etodin añí Ruáingga ekzon. Ar Ruáinggallai añí zotoduk fari etoduk nam, sunam, mane ki tarif nam aiyé de héndilla gorí haz goríbolla añí toiyar así. Onorattú sáat diya foribó báiyain, endilla gorí aijjó honikka gorí faijjé niya no fare. Foila cúrur modde Nur Kamalor torfóttu mal giyé de yián yad rakíba. Nur Kamal honnúa de híba añárar uggwá Ruáingga bái de yián dilor bútore gáti rakíba. Incállah, onora ar kessú thiañ dodde, inor sáte sáte cúndor gorí goríbolla añí erada así. Incállah, gorá baba Allah añáre. Onora zete niki dil etminan lo, héndilla video sáte añí gorim buli onora loi wada gorí de. Incállah. Cúkuriya báiyain, please video wá share gorí do, fulor Ruáingga dekí fariban, báiyain ottú kúci lagai fariban, añárar Nur Kamal báiye, át nai ki óiye, bout kessú gorér añárallai. Hé dua gán goríba añárallai, hé tarif gán goríba. Kiyólla tarif fode yián, montún aró beci beci ham ókkol gorá za. Allah to añár báiyain tarif gorér, dua gorér. Yián báiyain, cúkuriya onora bekkúnore, acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.